Mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwonekaa aitetea vanene ngwatanĩo ya kyama kya ODM na silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta kana ala maendee na kũmĩvũthĩĩsya nĩmaĩlĩte kweteela kwambĩĩsya kwona vata wa matunda. O ĩngĩ, aineena kaũndĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala waneena ĩkomanonĩ ya 42 ya eki ma masavu, nĩwaweta kana kyama kya ODM nĩkyumĩtye atongoi mena ũtũĩka maũndũnĩ kĩvathũkany'o kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. O na wĩ o vo, Odinga nĩwaweta vena vata wa ilovia sya NGCDF kũũngamĩwa nĩ magavana nĩ kana ũthũkũmi wa mwene nthĩ ũtwaĩĩw'e ũndũ vaĩlĩte. Aiweta kana ayũmbe nĩmaĩlĩte kũthũkũma wĩa woo kwĩanana na katiba, na ũla nĩ wa kũseũvya mĩao kũĩkĩĩthya nĩyaatĩĩwa ũndũ vaĩlĩte, vamwe na kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya katĩ. Angelina Musena maũvoo. Yu tũvĩe ĩkomano ya kĩla mwaka ya 42 ya ngwatanĩo ya eki ma masavu, Raila Odinga nĩwaweta kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte ĩthĩwa na ũmĩĩsyo, nĩkwĩthĩwa matunda ma ngwatanĩo ya kyama kya ODM na silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩmakwambĩĩa kwoneka, vala woneka e mũtetea minista wa kĩnandũ John Mbadi. ODM donated experts to government. But you know, it was just July last year. We are now in May. They have not done any budget. The first budget is going to be done this year. Mr. Mbadi's Minister for Finance, his budget will be read in Parliament this year, next month in June. So judge him, give him time. It's not like instant coffee that you brew and drink at the same time. It takes time. Raila nĩwavũthĩsye ala maendee na kũweta kana ngwatanĩo ĩĩ kuma yambĩĩw'a vai matunda mambĩĩte oneka. Aiweta kana kyama kya ODM nĩkĩvikĩte kũmanengane atongoi mena ũtũĩka kũthũkũma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Aiweta kana nĩmaĩlĩte kũmanenga ĩvinda kũtwaĩsya ũthũkũmi woo, na mũno mũno wa maũndũ meũkonĩa mũvĩanĩ wa kĩnandũ. You see, for example, this housing loan, this housing levy people are paying is going to be converted into an investment so that you do, well, if you don't get a house, you can be entitled to a refund in the future. So please give ODM time to show you how we can do it. And we'll see. O na wĩ o vo, Odinga yu nĩwaweta kana vena vata wa ilovia sya NGCDF kũũngamĩwa na kũnenganwa kũla kwĩ silikalĩ sya kaunti nĩ kana ivikĩe kũĩkĩĩthya maendeeo na mĩlati nĩyatwaiwe ũndũ vaĩlĩte. Kwa wĩana nĩwaweta kana ayũmbe nĩmaĩlĩte kũthũkũma wĩa woo kĩkatiba na ũla nĩ wa kũseũvya mĩao na kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ nene. The CDF is about 2.5% of the total budget, which goes to the counties or goes to the constituencies. But yes, 2.5% is substantial because it will increase the allocation going to the counties from minimum 15% to 17.5%. As you know that we said we wanted more money to go to the counties than is there. We said minimum 15%, but now that's where they have been stuck. If more money goes down there, a lot of more services can be provided. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.